Perda tentang penyelenggaraan transportasi nang baru disahkan membuat penguatan pengembangan transportasi sungai di Banjarmasin. Bahkan pemerintah kota telah memperkuat pengembangan transportasi sungai nang tertuang pada peraturan daerah tersebut. Salah satunya halte sungai wan shelter banyu nang telah dibangun sejak awal 2023 karena sungai sebagai jalur transportasi alternatif nang bebas hambatan. Perda tentang penyelenggaraan transportasi nang baru disahkan memuat penguatan pengembangan transportasi sungai di Banjarmasin. Bahkan pemerintah kota telah memperkuat pengembangan transportasi sungai nang tertuang pada peraturan daerah tersebut, salah satunya halte sungai wan shelter banyu nang telah dibangun sejak awal 2023 karena sungai sebagai jalur transportasi alternatif nang bebas hambatan. Demikian dipadahkan Ketua Pansus Perda tentang penyelenggaraan transportasi nang jua anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aprizaldi, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis 2 Januari 2025. Politisi Partai Amanat Nasional ini menyatakan, Banjarmasin dahulunya terkenal dengan transportasi di sungai, sedangkan daratan hanya sebagai jalur alternatif, sehingga mendapat julukan Kota Seribu Sungai. Perkembangan kedua moda transportasi di darat maupun sungai, ujar Aprizaldi, harus bisa diseimbangkan agar kada sampai ada nang mati. Utamanya transportasi sungai harus terus dihidupkan sebagai identitas daerah nang kada hanya gasan pariwisata atau maangkut penumpang, namun diarahkan pula gasan maangkut barang. Bahwa kita akan memanfaatkan sungai supaya nantinya kalau yang tadinya seluruh pelaksanaan transportasi itu menggunakan darat, kalau nantinya kita bisa rubah ke arah sungai 20% saja umpamanya, contoh PNS kita minta untuk menggunakan fasilitas sungai. Nah, terus itu juga penyelenggaraan angkutan barang, semua toko-toko itu terhubung dengan shelter, dengan apa, pelabuhan, supaya semua pengiriman barang nanti dari Pelabuhan Trisakti atau ekspedisi bisa memanfaatkan sungai untuk mengirim tanpa harus menggunakan truk ataupun pickup lagi yang mengganggu arus lalu lintas kota seperti itu. Aprizaldi menambahkan, Perda tentang penyelenggaraan transportasi yang memiliki 280 pasal ini berupaya mengembangkan agar transportasi bisa memanfaatkan sungai nang ada di Banjarmasin ini.